Әлхәмдүлилләһ, Рамадан шәриф айы быел да Аллаһы Тәгаләгә һәм аның гүзәл диненә тогырлыгыбызны ныгыту һәм үсеш өчен булды. Ошо айда күрсәтелгән шәфкать ныклы тарихи нигезгә ия. Был нигез Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышынан. Ибн Габбас, Аллаһына риза булһын, Рәсүлебез галәйһиссәлату вассалам кешеләр арасында иң йомарты һәм аның был матур сыйфаты айрыуса Рамадан аенда ныграк сакылды тине. Бүген дә мусулманнар ошо бәрәкәтле усырдан файдаланып, игелекле гамәлләрен арттыра, садака бирә, бүләктәр тапшыра. Башкортстан Диния назаратының Рамадан тирмәһе кисәһендә лә шул матур йола дәвам итте. Иң әүдем дин эшмәкәрләренә мактау кагылдары тапшырылды. Иман нуры, гыйлем тарату эшендә күп көч салган мөгаллимнәргә багымсылар тарафынан йорт төзү өчен йөр биләмәләре бүләк ителде. Башкортстан мөфтиенә сакырылган кунак галим Ильяс Хаҗи Умалатов Дагыстан мөфтие Әхмәт Хаҗи Абдуллаевтың улы һәдияһен быелгы елга хаж юлламаһын тапшырды. В первую очередь позвольте мне передать приветственное слово от имени муфтия Республики Дагестан шейха Ахмада Афанди. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Поздравить всех мусульман, всех присутствующих, всех башкиров, пожелать всем, чтобы Всевышний Аллах принял ваши благие деяния, посты, пожертвования в этом месяце, закат, и чтобы Всевышний Аллах наставил на то, чтобы еще больше усердствовали в благих делах. Күптәребез уразаен һөҙөмтәле үткәрҙе. Хәҙер ыңғай үҙгәрештәрҙе беркетергә ваҡыт. Быға нисек ирешергә? Доғанан өҙөлмәйек. Аллаһы Тәғәлә үҙе Рамадан айында яҡшы ғәҙәттәргә ирешер өсөн ҙур мөмкинлек бирә. Шуға күрә уларҙы һаҡлап ҡалырға ул ғына ярҙам итә. Матур үҙгәрештәрҙе һаҡлап ҡалыу менән Аллаһтан уға яҡынайыу юлдарында һорайыҡ. Дөрөҫ ғәмәлдәр ғәҙәткә әйләнһен. Рамадан айында ҡылған ғибәҙәт тә көндәлек тормошобоҙҙа һаҡланһын. Көн һайын аҙна эсендә ай буйына булған тормошобоҙға, ҡылыҡ эштәребеҙгә, хатта уйҙарыбыҙға анализ яһарға өйрәнәйек. Хаталаныуҙар килеп сыҡһа ла, күңелебеҙ төшмәһен. Аллаһ ҡына камил. Пәйғәмбәрҙәр генә гонаһһыҙ. Яңылышҡан бәндәһен, әгәр ҙә ул ихлас тәүбә ҡылһа, ғаләмдәр хужаһы кисерә, изгелеккә алып барған юлыбыҙҙы еңеләйтә. Әлбиттә, динебеҙ өйрәткәнсә. Иң әүәл ян-яғыбыҙға, кешеләргә шатлыҡ, бәхет өләшеп, яҡшылыҡҡа ғына өндәп, йәмғиәтебеҙгә файҙа килтереп йәшәйек.